Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yog, ntawm no kuv yog Nuj Xeem na yog. Kuj muaj ib tug niam tsev los yog tias ib tug muam na yog, nws kuj hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias txog xyoo tshiab lawm tej me nyuam tsis muaj txiv li, kuj kho siab kawg kom kuv muab ib lub suab paj huam los hais ua nws tug no na yog, rau nws tau mloog no na. Yog li ntawd peb los nrog nws mloog zaj paj huam ke seb ho yuav hais tau zoo li cas na yog. Txog xyoo tshiab lawm me koj txiv, suav pib txij thaum nrog koj nyob, tsis nco txob thiab tsis nco txhawj, kev txob txhawj tso rau koj tag. Txhua yam npaj muab koj ua thawj, tsis nco txhawj thiab tsis nco nyuaj, tsis tau quaj ib leeg los dua. Cas yuav tshua txog koj ua luaj, los zaum quaj xav txog lub neej. Ntawm tus kheej tsis paub yuav pib, luag hu plig lawm tshuav wb tub. Cas yuav hlub wb tub ntxhais, txawm tsis hais los kua muag poob. Ntuj os Hmoob kuv me koj txiv, cas ib sim niam txiv yuav los zoo li no. Tso tag nrho txhua tsav yam, tsis xob tham xwb me koj txiv, lam zoo li txoj kev ua qhua, ntshe yuav puag wb tub wb ntxhais. Ncaj qha pais mog me koj txiv, tiam sis ua tsis tau li hais. Wb tub ntxhais leej twg yuav hlub, cev tes rub puag rau xub ntiag. Xyov li tiag kuv me txij nkawm, ntxhais nkauj ntxawm thiab me tub hlob, lawv yuav nyob tsis muaj leej txiv, yuav los chiv lub neej rau lawv, kom lawv sawv tsheej cuab ntseg yim. Mus ib sim mas me koj txiv, kuv yuav piv tsis tau koj mog, vim kuv yog lawv ib leej niam. Los kav liam cia kuv mam peem, tuav koj xeem nyob zov koj tub, li thaum ub koj tseem nrog kuv, ua kuv khub nyob koom ib yig. Hnub no tig tsis tau rov, yuav tsis tos hnub koj los lawm mog koj txiv. Kuv yuav tiv nyob li no, mam tsis nco muab nws tso ploj zuj zus mus. Wb tej lus kuv mam khaws, muab nws ntsaws cia qab phij xab, tsis hnov qab li os me koj txiv, tus neeg kuv hlub thiab nco. Yog li thaum kawg no kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yog uas tau los txhawb nqa kuv thiab yog tshwj xeeb yog ua tsaug rau tus niam tsev no yog. Txawm tias kuv hais tau tsis raug koj lub siab nyiam thiab tsis raug koj lub siab xav los kuv vam thiab cia siab tias koj yuav tsis xav li cas rau kuv na yog. Yog li ntawd thaum kawg no thov ib tsoom phooj ywg sawv daws pab kuv like kuv share rau kuv thiab na yog.